Halo guys, oke, kenalin dulu, aku Nita. Di sini aku hanya iseng-iseng aja buat videonya. Tapi kalau teman-teman suka sama video yang aku buat, jangan lupa di like aja ya. Di like dulu nggak apa sih, nggak masalah. So lanjut aja. Aku di sini mau nge-share ke kalian. Mungkin udah banyak banget yang tahu apa sih fungsi dari lidah buaya itu dan untuk apa aja. Kalian bisa googling sih, pasti udah banyak banget yang tahu. Dan di sini aku cuma iseng mau buat gimana cara ngerawat rambut. Jadi dari rambut dulu. Di sini aku bakal share. Kalau teman-teman suka boleh di like. Habis itu boleh komen juga mau buat apa aja. Tapi kedepannya sih aku bakal buat update skincare gitu sih, biar teman-teman tahu skincare apa yang aku pakai. So lanjut aja biar nggak lama-lama openingnya. Aku bakal ngasih tahu ke teman-teman untuk merawat rambut itu apa, biar dia halus, mudah dirawat dan sebagainya. So langsung aja ya. Oke, di sini aku pakai, pasti teman-teman udah tahu, ini untuk Republic. Di sini aloe vera gel yang 92%. Ini aku pakai buat merawat rambut aku sebelum aku keramas. So langsung aja ya. Oke, kan aku keramas itu pasti 2 kali sehari. Dan itu rambut aku lepeknya lepek banget. Tapi semenjak aku kenal ini, dia jarang banget lepek guys. So langsung aja ya, aku bagi 2 dulu. Di belakang aku cermin, jadi aku ke belakang tuh lihat cermin ya. Oke. Gitu aja nggak apa. Next itu dibawa ke atas. Aku banyak punya jeda guys. Oke. Setelah kalian dan aku pakai
cairin doang yang masuk ke popcorn.
Aku aplikasinya pakai tangan aja sih, nggak ada pakai sisir atau apa, karena ini kan nggak berwarna juga. Oke, ini sih, ini banget ya, aturannya suka banget, yang banget semua lo ini. Oke, kalau udah seperti biasa, aku suka gitu aja sih. Oke, next aku bawa ke atas dan kayak aku maskerin gitu, jadi biarin dulu 5 menit aja sih, aku nggak pernah banyak, dan aku pakai cara aku, I don't know, itu 5 tahun lagi 5 menit atau berapa menit, sisanya aku pakai lagi di kepala aku sama di bawahnya ini, kayaknya jarang kayak jalan di gitu. Oke, it's done guys, nanti aku bakal kasih lihat gimana hasilnya ya, tapi hasilnya di video selanjutnya aja. Stay tune. Thank you. Kalau teman-teman suka jangan lupa di jelek banget muka aku kumal, ada kecoretnya. Jadi buat teman-teman suka jangan lupa di like, comment, dan subscribe. Boleh lah. Thank you.